Les Espagnols adorent le lait. Ils parlent sans cesse de la leche. Cela semble être une véritable obsession. Si quelqu'un est de mauvais lait, estar de mala leche, il est de mauvaise humeur. Et quand il a mauvais lait, tener mala leche, il a alors très mauvais caractère. Et quelque chose qui est du lait, es la leche, c'est quelque chose d'incroyable, dans le sens positif ou négatif. Si quelqu'un chie du lait en marchant, ir cagando leches, c'est qu'il se dépêche. Et si quelqu'un monte la musique à plein lait, à toda leche, il en fait profiter tout le monde. Il peut arriver que l'on se donne un lait, darse una leche, que l'on se cogne, ou même que l'on mange un lait, comerse una leche, que l'on se casse la figure. Si l'on est surpris, un simple leches suffit. Mais si l'on veut exprimer une colère, on dira « me cago en la leche », je chie dans le lait. Mais que diable vient faire le lait dans toutes ces expressions, par ailleurs plutôt familières? Certaines d'entre elles, comme tener mala leche, estar de mala leche, me cago en la leche, renvoient probablement à une superstition autrefois très répandue. On pensait que le lait maternel influait sur la personnalité du bébé. C'est pourquoi on attachait une grande importance à ce que les nourrices qui allaitaient les enfants d'autrui soient croyantes. On craignait que les enfants ne deviennent sinon athées. Même Aristote était attaché à cette croyance dans l'influence surnaturelle du lait maternel. L'expression « ir cagando leches » pour dire qu'on se dépêche pourrait remonter à l'époque où l'on se faisait livrer le lait tous les matins. Comme tout le monde voulait avoir son lait le plus tôt possible, l'âne qui le transportait devait se dépêcher. Et il arrivait qu'un peu de lait se renverse, que l'âne se soulage d'un peu de lait. Cela semble plausible. Mais d'où viennent les autres expressions autour du lait, comme a toda leche, comerse una leche, darse una leche? Eh bien, on suppose que ces expressions ne concernaient pas du tout la leche, le lait, mais la hostia, l'hostie. Tener mala hostia, avoir mauvais caractère. Estar de mala hostia, être de mauvaise humeur. Me cago en la hostia, exprimer une colère. A toda hostia, à fond. Darse una hostia, se cogner. Comerse una hostia, se casser la figure. Il s'agit donc à l'origine de jurons blasphématoires. Car tout ce qui est interdit stimule souvent particulièrement l'imagination, y compris le blasphème. Le lait ne fait donc que remplacer cet objet tout aussi blanc et sacré, l'hostie. Mais qu'il s'agisse d'hostie ou de lait, mieux vaut utiliser ces expressions avec précaution. Car, si on peut les entendre un peu partout, elles ne sont pas moins vulgaires et sont fortement déconseillées si l'on veut faire bonne impression à nos amis espagnols.